Une langue, sans mots. Une langue sans mots, sans grammaire, juste des battements. Quand tout s'effondre, on retourne là où rien ne peut s'acheter. On ferme les yeux et parfois on tombe dans quelque chose de plus vaste que soi. Un feu calme, un miroir sans reflet, un lieu que personne ne pourra jamais nous voler. Un lieu que personne ne pourra jamais nous voler. On croit que l'imaginaire est une fuite, mais c'est une résistance. C'est là que naît l'art, dans le vide, dans le trop-plein, dans le besoin d'hurler sans faire de bruit. Il n'y a rien de plus vrai que l'art créé quand on n'a plus rien. Ni public, ni gloire, juste le besoin. Besoin de donner forme à ce qui ne se dit pas. De sauver quelque chose en soi, même si c'est banal, tordu, silencieux. L'art ne répond pas, il transforme. Un chagrin devient une danse, un cauchemar devient une cathédrale de couleurs, une absence devient lumière. Dans un monde qui monte trop vite, l'art écoute lentement. C'est pour ça qu'on s'y accroche, même sans comprendre, même sans talent. Parce que là, ce n'est pas ce que tu fais. C'est ce qui reste quand tu n'as plus la force d'expliquer. Tu vois, parfois ce n'est pas une œuvre qu'on regarde, c'est une blessure qui ose enfin parler. Et parfois ce n'est même pas pour les autres, c'est juste pour rester en vie. Alors on peint, on écrit, on joue, on sculpte l'invisible. Pas pour montrer, mais pour rester, pour survivre, pour respirer. Là, dans ce monde qu'on construit sans pierre, ni drapeau, ni frontières, on réinvente la seule vérité encore possible, celle qu'on ressent. Et si c'était ça la dernière langue, l'émotion nue, l'imaginaire brut, l'art comme seul lieu où l'on ne se trahit plus.